Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Абон нысан цӕуы сылгоймӕгты ӕппӕтдунеон бон ӕмӕ уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд, зынаргъ сылгоймӕгтӕ. Ӕстӕм марты боны цытӕн президент фембӕлд ӕмӕ раарфӕ кодта хицӕн къабӕзты кусӕг сылгоймӕгтӕн. Ныхас цыд бирӕ актуалон фарстыты фӕдыл. Фембӕлд ацыд хъарм ӕмӕ ӕнгом уавӕры. Сылгоймӕгтӕ дӕр раарфӕ кодтой бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн ӕмӕ йын загътой ӕнтысты фӕндиӕгтӕ йӕ бӕрнон куысты. Фембӕлды уыд нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ дӕр. Нӕ бӕстӕйы президент фембӕлд нӕ республикӕйы адӕмон хӕдзарады хицӕн къабӕзты чи фӕллой кӕны, уыцы сылгоймӕгтимӕ. Йӕ раныхасы паддзахады сӕргълӕууӕг уыдонӕн загъта ӕнӕниздзинад, хӕрзиуджытӕ ӕмӕ бинонты амонды фӕндиӕгтӕ. Ӕстӕм март алыхатт дӕр гыццыл уай, стыр уай, уӕддӕр ын ӕндӕргъуызон ахаст вӕййы ацы бонмӕ. Мӕн фӕндыдис, цӕмӕй алы районӕй дӕр ам уыдаиккой минӕвӕрттӕ ӕмӕ алы районы дӕр ссыд. Бӕргӕ афтӕ лӕгӕн уыцы фадат куы районты иуылдӕр сылгоймӕгты иуылдӕр тымбыл кӕсимӕ абад чай баназ, аныхӕстӕ кӕн, фӕлӕ уӕддӕр цы аныхас кӕнӕм, уый сын уӕхуыдтӕг сымах сын сӕ зӕгъджыстут ӕмӕ сын мӕ номӕй арфӕтӕ дӕр ракӕнджыстут. Фӕнды мӕ, цӕмӕй амондджын уой уат иуылдӕр. Фӕнды мӕ, цӕмӕй цыдӕриддӕр Ахъуыды кӕнут, мӕнӕ куы зӕгъын байдайын, уӕ дзӕбӕх зӕрдӕйыл куы вӕййын байдайут. Ӕвӕццӕгӕн абон уыцы зӕрдӕйыл ссыд иуылдӕр. Мӕ уыцы зӕрдӕйӕ цыдӕриддӕр ахъуыды кӕнын байдайут, мӕ фӕндын байдай саразын. Ӕдонон, цӕмӕй Хуыцау бантысын кӕн, цӕмӕй уӕ хъӕбултӕ рӕзой, цӕмӕй нӕ зӕрдӕтӕ хъарм кӕной ӕмӕ ӕмрухс кӕной. Президент загъта, ӕппӕт дӕр сараздзӕн, цӕмӕй республикӕ цӕуа размӕ, нӕ адӕмон хӕдзарад слӕууа йӕ къӕхтыл ӕмӕ алы адӕймаг дӕр банкъара нӕ республикӕйы къухдариуӕгады ӕрдыгӕй аудындзинад. Уый фӕстӕ сылгоймӕгтӕ бузныджы ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ загътой президентӕн йӕхицӕн дӕр. Зӕгъын мӕ фӕндуй, мӕ уалдзӕг райдиан хуымӕтӕджы нӕу ацы бӕрӕгбон, уымӕн мӕ уалдзӕг йӕхи ног комулӕфт ӕрбауадзы нӕ цардмӕ. Мӕ сылгоймаг дӕр у царддӕттӕг, цардаразӕг, ӕмӕ мӕ фӕнды алкӕмӕн дӕр уа йӕ цард фӕндаг рӕсугъд, амондджын цы уа. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр мӕ зӕрдӕйы къуымты цыдӕриддӕр рӕсугъд фӕндтӕй, уыдон ын сыххӕст. Мӕнӕ абон ын Анатолий Ильич раарфӕ кодта зӕрдӕбынӕй, ма афтӕ зӕгъӕт, абоны бонӕй нӕ цард бирӕ фӕрӕсугъддӕр и, мӕ фӕмидисджындӕр и. Анатолий Ильичӕн дӕр бузныг, ахӕм скондӕй нӕ кӕй ӕрбамбырд кодта ӕмӕ нын бӕрӕгбонон зӕрдӕйы уаг кӕй балӕвар кодта. Стыр бузныг ын, сымахӕн дӕр стыр уӕргъис уе уӕхсчытыл, адӕмы бӕрны бацӕуын хуымӕтӕг хъуыддаг нӕ, мӕ уӕд стыр ӕнтыстытӕ, мах дӕр уӕ фарсмӕ стӕм, чи кӕцы фадыджы кусы, уыцы ран. Фембӕлды кӕрон рымбырдуӕвджытӕ президентмӕ радтой, цы фарстытӕ сӕ цымыдис кодта, уыдон, ӕмӕ сӕ алчидӕр райста ӕмбӕлон ӕмӕ бӕстон дзуапп. Гӕззаты Елена, Гасситы Арсен, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъдабон. Сылгоймӕгты ӕппӕтдунеон боны цытӕн Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин раарфӕ кодта нӕ республикӕйы президенты цардӕмбал Куымӕридтаты Линдӕйӕн. Цытджын Линдӕ Ильяйы чызг арфӕ дын кӕнын ацы рӕсугъд уалдзыгон бӕрӕгбоны ӕмӕ дын зӕгъын иуыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Уадз кӕддӕриддӕр царды де мдзу кӕнӕд ӕнтыстытӕ ӕмӕ амонд. Уӕ хиуӕттӕ та уӕд сӕрӕгас ӕмӕ амондджын дзырдӕуы арфӕйы. Нӕ президенты цардӕмбалӕн ма раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдар Дмитрий Медведев дӕр. Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдар ма раарфӕ кодта нӕ хицауады сӕрдар Пухаты Эрикы цардӕмбал Хъӕцмӕзты Фатимӕйӕн. Ахӕм арфӕ ма ракодта Пухаты Эрик дӕр Дмитрий Медведевы цардӕмбал Светлана Медведевайӕн. Сылгоймӕгты ӕппӕтдунеон боны цытӕн нӕ республикӕйы сылгоймӕгтӕн раарфӕ кодта нӕ парламенты сӕрдар Гасситы Петр дӕр. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хицӕн цардуагон фарстаты фӕдыл президент знон йӕхимӕ райста не мбӕстаг сылгоймӕгты. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта сылгоймӕгтӕн ӕмӕ сын ныфс бавӕрдта, ӕппӕт фарстытӕ дӕр фадатмӕ гӕсгӕ ӕввахс рӕстӕджы кӕй ӕрцӕудзысты скъуыддзаг. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Цуциты Марианна. Президент Бибылты Анатоли радон хатт йӕхимӕ райста не мбӕстӕгты иу къорд. Ӕстӕм марты боны цытӕн уыдон уыдысты ӕрмӕстдӕр сылгоймӕгтӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг фыццаджыдӕр уыдонӕн загъта арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ ӕмӕ сын уый фӕстӕ лӕмбынӕг байхъуыста сӕ куырдиӕттӕм. Уыдон президентӕн радзырдтой сӕ проблемӕты фӕдыл. Фарстыты фылдӕр уыдысты цӕрӕн хӕдзӕртты агъуыстытӕ раивын ӕмӕ сӕ сцалцӕг кӕныны тыххӕй, кӕцытӕ бахъыгдард сты 2010 азы хӕсты рӕстӕджы. Просто бавӕрдыги сӕмбалдис мӕ дууӕ этажа хсӕнӕн бетон едис гриди бетон уотӕ. Уыцы бетонтӕ дӕр рахаста, зӕбӕхмӕ къултагъд Вот это часть дома по аренде. 250 квадратов. Ой, стыр хӕзанмӕ кӕсы хӕзас пристроить кодтой. Видать, мол. We расширились, улта расширились, короче, гаражи новые, короче. Ну, я уже не говорю о том, что у нас надо крыша да, пархи и тогда. Mä расширились, мы захватили место крыша раивчастан. Mä крыша, ома раивын. Когда мы джокута Надо обратить внимание, чтобы выстроили все. Хорошо? Хорошо. Ройда Дело в том, что у нас еще и снаряд попал в дом. Дали 50 тысяч, фенека квартира Takže v tom Хотя бы Джиоты Аэлитӕ Бибылты Анатолимӕ бахатыд рынчын сывӕллӕттӕн баххуысы тыххӕй. Нӕ республикӕйы ахӕмты нымӕц у 300-йы бӕрц. Уыдонӕй 102 сты церебралон ӕндзыгнизӕй рынчын, ӕмӕ сын хъӕуы алыварсон ӕххуыс. Махмӕ та уый фадат нӕй ӕмӕ саразын хъӕуы афтӕ, цӕмӕй уыдонӕн баххуысы тыххӕй арӕзт ӕрцӕуа сӕрмагонд программӕ. Президент хорзыл банымадта ацы хъуыддаг ӕмӕ балӕууыд йӕ фарс. Хочется, чтобы у нас было тесное взаимодействие между движениями социального происхождения и органами власти. Допустим, например, вот те родительницы, у кого есть дети с ограниченными возможностями, те же дети и сироты, и у кого неблагополучная ситуация, у них они сетуют на то, что у них вот здесь вот в процессе, здесь нет инклюзивного образования, например, нету домашнего обучения, нету дистанционного обучения. И они говорят о том, что хотелось бы, чтобы права детей были бы абсолютно равноправными с теми, у кого все в порядке. Необходимо тогда проработать все эти вопросы с соответствующими вот этими министерствами, с вашей стороны, как руководителя волонтерского движения или руководителя там, какого-то проекта там, по социальному, социальной помощи, да, социальной помощи таким детям, да, то мы можем как бы совместно с вот этими руководителями разработать какой-то проект. Проект направленный на то, чтобы помочь тем или иным как бы категориям детей, которые нуждаются. Президентмӕ ӕххуысмӕ бахатыд Бесаты Лара дӕр. Уыдон йӕ цардӕмбалимӕ сты дыккаг къорды сахатджынтӕ. 2010 азы хӕсты фӕстӕ сӕ чызг фӕцис уӕззау рынчын. Дохтыртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уый у уӕззау стрессы фӕстиуӕгӕн. Фӕлӕ йын раст диагноз сӕвӕрын нӕу сӕ бон. 16 годы больницӕмӕ бахаудтатӕн тынг сывзӕр. Мӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ 16 годӕй мӕн абон дӕр лечение кӕнӕм, фӕлӕ ницы результат нӕ дӕттынц. Говорят, что стресс. Бибылты Анатоли министртӕн ӕмӕ горӕты администрацийы сӕргълӕууӕгӕн бахӕс кодта, цӕмӕй цыбыр ӕмгъуыдмӕ ӕркӕсой цӕрджытӕм цы проблемӕты фӕдыл бахатыдысты, уыдонмӕ. Уый балӕууыд алкӕй хъуыдыйы фарс дӕр ӕмӕ загъта, цӕттӕ кӕй у, цы проекттӕ бавдыст ӕрцыдысты, уыдон сӕххӕст кӕнынмӕ. Президенты химӕрайсты цы фарстытӕ размӕгонд ӕрцыдысты, уыдонмӕ министрадтӕ ӕмӕ ведомствоты ӕркӕсдзысты апрелы мӕйы кӕронмӕ ӕмӕ фадатмӕ гӕсгӕ ӕрцӕудзысты скъуыддзаг. Уӕлдайдӕр фылдӕр ӕмӕ бӕстондӕр куыст цӕудзӕн цӕрӕн хӕдзӕртты агъуыстытӕ сцалцӕг кӕнын ӕмӕ раивыныл. Цоциты Марианна, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Любимым, нежным, красивым. Зынаргъ сылгоймӕгты бабуц кӕныны нысанӕн уагъд ӕрцыд акци ахӕм номимӕ. Ӕхсӕнадон организаци Иугонд Аланийы минӕвӕрттӕ боныхъӕдмӕ нӕкӕсгӕйӕ нӕ республикӕйы алы къуымты дӕр сылгоймӕгтӕн лӕвар кодтой цины ӕнкъарӕнтӕ. Акцийы хайад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Абоны марты бӕрӕгбоны цытӕн республикон фӕсивӕдон ӕхсӕнадон организаци Иугонд Аланийы уӕнгтӕ парти Иумиаг Ирыстон, сӕрмагондӕй та президент Бибылты Анатолийы ӕххуысӕй ауагътой акци «Любимым, нежным, красивым», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Фӕсивӕдон организаци, сӕрмагонд мӕхи номӕй мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын нӕ республикӕйы сылгоймӕгтӕн, мӕ зӕрдӕ зӕгъы рӕсугъддзинад, ӕнӕниздзинад ӕмӕ сылгоймагы амондӕй хайджын ут. Уыдон сӕумӕрайсом азылдысты нӕ горӕты уынгты, цӕмӕй раарфӕ кӕной ӕмӕ дидинтӕ балӕвар кӕной, чи сыл ӕмбӕла, уыцы сылгоймӕгтӕн ацы рӕсугъд бӕрӕгбоны цытӕн. Хотелось бы всех девушек поздравить с праздником, пожелать счастья, весеннего настроения. Вам тоже спасибо огромное. Очень приятно, очень галантные, приятные молодые люди. Кӕд ӕм абон ӕвзӕр боныгъӕд у, уӕддӕр бӕрӕгбон уымӕй йӕ нысаниуӕг нӕ сафы. Стӕм марты сӕйраг атрибуттӕ сты дидинтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абон алы сылгоймагӕн дӕр дидинты баст лӕвар райсын хӕссы стыр ӕхцондзинад. Спасибо. Ӕхсӕнадон организаци Иугонд Алани минӕвӕрттӕ абон дидинтӕ лӕвар кодтой ӕрмӕст нӕ горӕты уынгты нӕ, фӕлӕ боныгъӕдмӕ нӕ кӕсгӕ ацыдысты нӕ республикӕйы районтӕм дӕр. Нӕ горӕты дидинджыты дуканиты раз абон фенӕн уыд тынг бирӕ адӕмы. Купили мы цветы нашей учительнице Земе Захаровне Тедеевой. Хотели бы ее поздравить с этим праздником женским. И заодно, пользуясь случаем, всех женщин Республики Южная Осетия с замечательным праздником. Фыццаг уалдзыгон дидинджытӕй райдайгӕ суанг уардиты хицӕххуысты онг абон гӕнӕн уыд фенын ӕмӕ балхӕнын нӕ горӕты дидинджытӕ уӕйгӕнӕн дуканиты. Ӕлхӕнджытӕй алчидӕр архайдта лӕвар саразын кӕмӕн хъавы, уый зӕрдӕ рӕсугъд дидинджыты бастӕй барухс кӕнын. Цоциты Фатимӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Мады фарн. Бӕрӕгбонон изӕр ахӕм номимӕ уагъд ӕрцыд сылгоймӕгты боны цытӕн ацы дыууӕ мидисджын дзырдӕй мадзалы хайадисджыты фӕндыд зӕгъын, сылгоймаг стӕй ныййарӕг цы кады аккаг у, уый. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ бӕрӕгбонон изӕрӕй баззадысты райгондӕй ӕмӕ сӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕйӕ. Нӕ республикӕйы библиотекӕты алы бӕрӕгбоны цытӕн дӕр уагъд ӕрцӕуы поэзийы изӕртӕ. Абон та радон хатт бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уагъд ӕрцыдысты ӕвзӕгты ӕмӕ горӕты централон библиотекӕты. Ӕвзӕгты библиотекӕйы уагъд ӕрцыд изӕр Мады фарн, зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ, кӕцы уыдон бацӕттӕ кодтой сылгоймӕгты бӕрӕгбонмӕ ӕмӕ дзы хайад райстой ӕхсӕзӕм скъолайы ӕхсӕзӕм ӕмӕ ӕвдӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕ. Уыдон сӕ ахуыргӕнджытимӕ иумӕ бацӕттӕ кодтой чысыл концерт дӕр. Бӕрӕгбоны изӕр байгом кодтой ӕхсӕзӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕ Зӕгъойты Георги ӕмӕ Уалыты Ликӕ. Уыдон раарфӕ кодтой сылгоймӕгтӕн ӕмӕ уый фӕстӕ райдыдта концерт. Бирӕ фӕрӕвдыдтай огытимӕ, арӕх-иу аргъӕуттӕ кодтай мӕнӕн. Хъармимӕ бамбӕрзтай, хурмӕ хуыдтай, айрӕз мын, айрӕз мын, худгӕ дзырдтай. Мадзал организацигонд ӕрцыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл зарджытӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ чи каст, уыдонӕн сӕ нывтӕ ӕвдыст цыдысты видеопроекторыл. Мадзалӕй райгондӕй баззадысты ӕрӕмбырдуӕвджытӕ се ппӕт дӕр. Уый тыххӕй йӕ тӕлмӕнтӕ радзырдта изӕры организатор, ӕвзӕнгты библиотекӕйы директор Тъотъоты Еленӕ. Арфӕ уын кӕнын абоны бонӕн иуылдӕр, ахуыргӕнджытӕ дӕр, мӕ ныййарджытӕ, ныййарджытӕ дӕр, мӕн нӕ чи рбацыди, уыдон иуылдӕр, мӕнӕ нӕ сывӕллӕттӕ кӕй фӕрцы стих дӕр зонынц, кӕй фӕрцы каф-кафын дӕр зонынц. Горӕты централон библиотекӕйы дӕр сылгоймӕгты бӕрӕгбон банысан кодтой цытджын ӕгъдауӕй. Изӕр бакодта библиотекӕйы директор Прокопенко Иринӕ ӕмӕ раарфӕ кодта уазджытӕн бӕрӕгбоны цытӕн. У нас в Осетии всегда чтили женщину. И мне хочется сказать, что женщины Южной Осетии удивительно красивые и обаятельные. И вот в этот праздничный день мне хочется вам сказать слова искренней благодарности за ваш труд, за ваш огромный вклад в развитие и процветание нашей республики. Мадзалы хайад райстой нӕ республикӕйы цалдӕр скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Концерты зарджыты ӕмӕ ӕмдзӕвгӕты мидис уыд нӕ сылгоймӕгты зӕрдӕтӕ барухс ӕмӕ сбуц кӕнын. Рано утром просыпаюсь я от глаз твоих, Мне они заменят солнце. Мир, поверь мне, существует лишь для нас двоих. Солнышко в тебе смеется. Ахӕм изӕрты сорганизаци кӕныны нысан у, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр зоной ӕмӕ ӕмбарой нӕ ныййарджытӕ ӕмӕ нӕ нанатӕ цы кады аккаг сты, уый. Гобозты Агуындӕ Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы сылгоймӕгтӕ кусынц алы къабӕзты дӕр ӕмӕ ӕрвылбон дӕр сӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынц нӕлгоймӕгты мрӕнхъ. Уыдоны хсӕн йӕ цард службӕйӕн чи снывонд кодта, уыцы сылгоймӕгтӕ дӕр. Кӕд ӕмӕ абон дунейы нысан кӕнынц сылгоймӕгты бӕрӕгбон, уӕддӕр тӕрхондоны приставты нӕ исӕн къорд баййӕфта сӕ куыстуӕлхъус. Фӕстаг азты нӕ горӕты уынгты арӕхдӕр фенӕн ис сылгоймӕгты ӕфсӕддон, милицийы ӕмӕ таможнӕйы формӕ ӕмӕ пъагӕтты. Уыдонӕй дарддӕр ма сӕрмагонд формӕ дарынц тӕрхондоны приставтӕ дӕр. Ацы уагдоны кусджыты кусӕн хатӕнтӕм бахизгӕ адӕймаджы цӕст райы сӕ хорз фӕлыстӕй, ам цы рӕсугъд алыхуызон зайӕгойтӕ ис, уыдон уындӕй. Букуылты Алла приставӕй кусы бирӕ азты ӕмӕ уыцы азты хъахъхъӕны закъоны домӕнтӕ. Абон дӕр уый мах баййӕфтам, алименттӕ чи нӕ фиды, уыцы ӕмбӕстагмӕ оперативон къордимӕ куы цыдысты, уыцы рӕстӕджы, ӕмӕ мах дӕр араст стӕм семӕ. Мах кусӕм иумӕ. Варта почти фентасозов. Мӕ зонын, мӕ зонын, хъуыддаджы сылгоймаг, сагиро сылгоймаг. Йӕ куыстыл у ӕнувыд, кусы, куыд ӕмбӕлы, афтӕ закъонмӕ гӕсгӕ хӕсгӕ йӕ хъуыддӕгтӕй. Аллайы тыххӕй нын бирӕ хорз ныхӕстӕ загътой йе мкусджытӕ, стӕй йӕ хистӕр дӕр. Уыдон банысан кодтой уымӕн йӕ бӕрзонд профессионализм ӕмӕ адӕймаджы хорз миниуджытӕ. Стӕй раарфӕ кодтой сӕ коллегӕтӕн бӕрӕгбоны цытӕн. Судебными приставами-исполнителями семь девушек. Среди них есть Букулова Алла Арсеновна. Она является очень ответственным работником. Категория дел у нее непростой. Она к своей работе подходит очень ответственно, выходит, не выходит за рамки закона об исполнительном производстве. От имени службы судебных приставов хочется поздравить всех женщин с Международным женским днем, поздравить также своих коллег, пожелать им здоровья, счастья, процветания и всего самого наилучшего. Махмӕ ис ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ афӕдзгӕйтты сӕ сывӕллӕттӕн нӕ фидынц алименттӕ, ӕмбӕхсынц, алы ӕфсӕнттӕ агурынц, бирӕтӕ сӕ никуы кусынц кӕнӕ та хъӕр нӕ кӕнынц сӕ кусӕн бынат. Ахӕм рӕстӕджы тыхст бинонтӕн ӕххуысмӕ ӕрбацӕуынц тӕрхондоны приставтӕ. В службу судебных приставов я пришла в 2007 году. После 6 лет работы в школе. Ну, после школы, конечно, работа показалась очень интересной и необычной. Коллектив был замечательный. Я каждый день приходила на работу как на праздник. Утром просыпалась и летела на работу. Ну, со временем работа оказалась очень серьезной. Раньше при отсутствии компьютеров и другой оргтехники мы работали, писали. Писанины тоже было очень много. А сейчас условия работы уже хорошие. Уымӕй дарддӕр ма тӕрхондоны приставтӕ кусынц банктӕ ӕмӕ ӕндӕр кредитон организацитӕй кредиттӕ чи райста ӕмӕ сӕ бафидыныл чи нӕ тагъд кӕны, стӕй ма коммуналон фиддонтӕ кӕмӕн сбирӕ сты ӕмӕ паддзахадон автоинспекцийы ивартӕ бафидын кӕй нӕ фӕнды, уыдонимӕ. Бӕрӕгбонон зӕрдӕйуаг ӕмӕ ӕрвылбонон куыст. Иу уысм дӕр сын ӕрулӕфт нӕй. Ацы къабазы кусынц удыхъӕдӕй фидар сылгоймӕгтӕ. Ӕмӕ сын мах дӕр арфӕ кӕнӕм бӕрӕгбоны цытӕн. Гӕззаты Еленӕ Багатадзис информацион рауагъдабон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Ноджыдӕр уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд, зынаргъ сылгоймӕгтӕ. Уӕ цӕсгӕмттыл-иу хъазӕт амондджын мидбылхудт ӕмӕ уӕ алкӕй зӕрдӕйы дӕр ӕрбынат кӕнӕт уарзт. Ӕз та уын иуыл хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ зӕгъын хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.